Theachín Beag Deas, Mícheál ó Donchú. Tá Theachín Beag Deas móthar úd heas, agus crín ina himpeall is fohin is tas. Is níl éon áit domhan go marlumm bheith ann ná sa Theachín beag clóthar an siúd I measc na grán. Ní mór eile rá mar níl sé róhrá ná farsing istigán ná leathan ná ard. Ach leis sin go léir ní palás faoin spéir do bharlumm mar áras ná má Theachín beag féin. Theachín Beag Deas, Mícheál ó Donchú. Tá Theachín Beag Deas móthar úd heas, agus crín ina himpeall is fohin is tas. Is níl éon áit domhan go marlumm bheith ann ná sa Theachín beag clóthar an siúd I measc na grán. Ní mór eile rá mar níl sé róhrá ná farsing istigán ná leathan ná ard. Ach leis sin go léir ní palás faoin spéir do bharlumm mar áras ná má Theachín beag féin.